Kopi apotsi neli labangso press meet kephan nangkok ma pu labangke lahenlo. Ilitum a-society aphan isi hinodak ason neli theklonglo. Penang arni dinglo, hamphang asong dopik, song dopik, lapen political party ta dopik. Seta labangso alam pini arni ta itum akhei aphan, akhei atum kaningje abang non ta chechak kedam ason theklong. Arje dingklui pen itum ingsamri. Tana mesenpo abang angthek si theklongsi neli pini labangso press meet paklang nangkok ke lahenlo. Je ilitum along kedamtang neli labangso an amang neli arni abang neli pupedetpo seta itum a-society along social media along neli theklonglo. Kopili homosti mate Kopili a-constituency along MAC Pawan Kumar kehai hala Chojun along habe atum along kangni alongsi alangli akeng op cheplok plate pensi habe atum aphan man pidam. Pulotangte halabangso habe atum aphan kopisi ketinamsi pini akeng op cheplok pedet mane labangso alam si arju kangtung. Athe ilitum ha pirthe keplang, Karbi atum pirthe keplang, dhorom keplang pulote itum kaiketa ingthir-et si itum kedo ilitum aron ke. Choarkli, si karkli along sitame do-an along ke kaiketa itum keng op cheplok nangji. Komatne aphan itum hor man kepidam, itum hor kechengle seta itum keng op cheplokji. Seta itum labangso ilitum keche aso MAC akehai Pawan Kumar alangli labangso kacheplok plate det pen man kepidam abangke itum aphan man nangpi kali. Atau itum akhei aphan, itum adhorom, itum ajutang aphan ekelang rok asonsi thekdamlo. Non jongsi labangso MAC akehai, Pawan Kumar akehai aphan non ilitum MAC si kepeklo, kepathur longlo, non bang kethom. Isi alam than nangkokpo. Madhurjya Dhekial Phukan, Mukut Mahanta, Pawan Kumar. Bang kethom pini MAC nangchemandundet pen non itum habe apinpo atum aphan langplot si ason asai keklemlo. Mo bang kep, longri kep, bang keche aso atum jongsi pilo nangkebilang. Pini ke itum aphan lason si nangbilang, mo arnisi itum masi do thai bithudetji. Non itum langdam sinang. Parnisi ilitum akehai J.I. Kathar aphan keche aso atum kejaponsi pini alangliphan amit phikailo. Ene pini Pawan Kumar Rai akehai aphan Karbi a-society along isi thedung kanahok itum aphan ekelang plot along pini halabangso ST Morcha atum pi apotlo chesong thu haihedet ke. Ahokpet ST pu kachekronglo ma, ma aning arum atum ST kachekronglo. Jongsi ST aphan chinghonduk, inglong aso aphan chinghonduk pulote labangso alam along ta protest hai ma hai ma le labang pun arju nangkok. Non ke ilitum labangso CM, EM atum ta pini arni Karbi akhei, Karbi ajutang, Karbi ahamphang, Karbi Recho, Karbi Habe Pinpo aphan ta pini abangke kepathe pu abang avedetlo. Avedetsi pini ilitum a-CM Tuliram Ronghang alangli kejapon a-team Karbi Anglong ta pini labangso alam ke rat along nang ta paklang chu haihedet. Kopi apotsi paklang haidetlo ningjedam nangkok le pulo ta. Athe non team Karbi Anglong pen chelo Congress atum anta pini arni labangso alam paklang haihe. Kopi apotlo paklang haihe neli mathapo. Congress, BJP atum ta ajit the abom, mane oxygen pu ilitum chinai mati. Itum oxygen jongsi longle pute rengre. Carbon dioxide pen ke itum rengre ke ante. Nangli ta mask chikupverlo pulote nangli ta rengver un-edetji. Kaike jongsi nangho pu chiphungver pute nangli ajit the bang unji ma. Seta non Congress, BJP atum ta alanglitum oxygen ke non-tribal mate keche aso. Kopi apotsi neli oxygen pudam nangkokpo. Keche aso a-vote pen jongsi latum thurthe pute election masi hai un-e. Lamsi latum aphan non kevilo. Athe non alangtum oxygen, konat pensi oxygen kelong ke lake non-tribal pen ade. Non-tribal a-voter list pensi latum election haiji. Non dak chethan sita Howraghat kedamtang MLA election ahut alam chethan nangkokpo. Karbi Anglong pulo non Howraghat LA along kadokave Long throksi constituency ke Karbi atum vote kejok pen pahai la pusita Howraghat a constituency along pen Uttar Borbil, Rongkut, Samaguri atum vote jokjedetlo.